panugrahan Ida Sang Hyang Bapa katemu kelawan Sang Hyang Ibu Pertiwi. Pokoknya, Sang Hyang Ibu Pertiwi, muah Sang Hyang Triadasa Saksi, muah Sang Hyang Tiga Mukti Tiga. Lugra, lugra kamanusan paduka Betara. Pamakane sida makuti kawisayan sira walunati. Jaga. Ya. Laksing setakana lacingan. Ya. Jani, Bu, mangkin sampun dinayang kawisesan Sang Hyang Kala Mertiu, pang saja-saja nusuk Sang Hyang Pasupati, Sang Hyang Brahma Wisnu Iswara, Sang Hyang Kala Mertiu pang manunggal. Pang sing pocol mila kanti mengkarat kerisé. Oleh dia! Oleh dia! Ur keruru kala luwihing cinging prabawan. Nanging cing sal kita ngamuk angkara kawisayan. Apan kita tak sebenarnya mati pada waktu pada sih. Ae ngoban nyaine cinging kawisesan nyaine kawalung pelih nyai ngambekang. Pelaksana ini pelih mati anane sing lanang sal. Ayo. Ayo. Titiang natas nunggu. Gede mangka dekat yang pulang buku satu dua tahu sih. Buku si Patih. Wah. Saham, saham. Ya, ayo. Gusti Patih. Ijen margi, Gede, ijen margi sampun niki. Gusti Patih. Patih Gusti. Nika kantun majejer kanti rasa. Getih-getih i manusa numatang. Iya, getih di tanah jani. Woi, Baskara Maguna anaké buka cai. Dong bani-bani anaké buka cai. Nuwak tangkah wakil kalau wakil. Apa menawi sing sawalu nata ira? Apa pelih i Walunata? Menawa kita datang kawruh. Oleh karena Walunata ira sampun pada warga. Dening Sang Hyang Tangkul. Itu budaya. Walunata ira. Wenang atur dening wong tanpa dosa. Mirip waké sing nawang. Walunata suba mat panugrahan olih Ida Hyang Durga Gori, ditu pantes mula nglarang desti nu nglarang. Matian ane sing lamlai. Maka, maka, apa itu kan? Apa, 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 apa? Ayo dadi baning sekap. Nahu kita latri lintas. Kita saka-saka. Tuhu. Wis, sakti. Nanging aku juga.